Baik, Bapak Ibu, kami lanjutkan acara selanjutnya, yaitu penyerahan mahar atau mas kawin oleh dari Penyerahan ni jolo. Penyerahan mi dulu, penyerahan mi dulu. Penyerahan mi. Baik, kami ulang, yaitu penyerahan mahar atau mas kawin oleh pihak mempelai laki-laki kepada mempelai perempuan. Dengan hormat diserahkan. Pura ke matur mangkir. Pura loro. Jangan saya. Kesimpangan. Sesuatu di ane keluarga ya. Di keluarga. Nyawa iya ni alang atau fikir. Dari mana ni ibu-ibu? Melangkah ke acara selanjutnya, yaitu nasihat pernikahan oleh Ustadz Erwin. Dilanjutkan pembacaan doa. Untuk Al Ustadz, kami persilakan. Yes, time. Masukin dia. Di atas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kepala Desa Waituo bersama keluarga. Yang saya hormati dan saya muliakan salah satu kepala desa dari Gorontalo yang termasuk putra Waituo, alhamdulillah. Yang saya hormati dan saya muliakan bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anakku semuanya, teristimewa anakki kedua mempelai bersama kedua orang tua dan keluarga yang insya Allah kita semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada loni mai patarakka itanrang asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nato pada engka hadere ri lalenna iye onrong yang penuh dengan kebahagiaan. Turu mella doangengngi alena anakki dua botting, mammagi-magi allebinengenna nancaji keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Tennapodo rialangi wija-wija yang saleh masalehah, nennia ripabele pole riasengnge akasiasingeng, Makkutoparo memang lao ri sininna idi atannaki Puang Allah Ta'ala engkewe hadere ri lalenna yonrongnge. Amin ya rabbal alamin. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya mancaji akkacoereng lao ri maneng to pada salama ri lino, matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, siddi asukkurukeng maraja tollo ri Puang Allah Ta'ala. Pura narampe gurutta makkeda, iyetu ko engka botting, nainappa riduppai bosi-bosi, berarti mabica-bica totu matu, insya Allah, dalle'na iyetu bottingnge. Makkutoro memang sininna pangantarae, to hadere'e, pokokna iye maneng nasanra maneng. Pabbissa penne, pappoto, passoti, paeletto, pangolo meja, paccarama, pangaji. Alhamdulillah, iya dua ulolongeng iya essoewe. Iya, onro bicana dalle'na iya essoewe, alhamdulillah, dua ulolongeng. Nala deceng berhalangan pangajie, de'ga pangaji sempa, jadi alhamdulillah, iya tona mangaji, iya tona maccarama. Do, bolo yang perlu, terima kasih, alhamdulillah. Yes, jolo, alhamdulillah. Berarti magala mulake mu magala. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, alhamdulillah. Besar. Nappa uwa'na yewe he, idi na mabbene, yewe he, toli tuo. Iya. Toli tuo. Asenna kamponna benemu, wai tuo. Benemu, pole wai tuo. Lakkaimmu, pole wai tuo to. Iko matu, mappa tuo to. Alhamdulillah. Kan alhamdulillah, nappa bosi-bosi si, malam mato tuo. Cuma botting makkunraie na, engkalinga botting makkunraie. Silengemmi tu na, tongengi ko ko wai tuo, silengemmi tu na listrikna wai tuo sibawa lakkaimmu. Ko listrikna PLN ko wai tuo, muattodokeng pa nappa tuo. Ya motosi ko na lakkaimmu. Mupatuo pa nappa. Ya mattodokeng, manenna tu iya. Masa manenna ka. Engka mana mana maccarama. Jamaah yang, alhamdulillah. Karena memang itu adalah kewajiban seorang suami. Iyanatu passabarenna, ko puraki mappabbene, namadodong-dodong iyaro anunna manengkutta, aja lalo tappa makkeda loki passarangngi, akkuraga moki, sininna lasaewe engka maneng pabburana, kecuali lasa tua. Iya, dere asal lasa tua. Pasana ibu-ibu e. Namo magani modele'mu iko nenek-nenek e maddempul, maddempul, tetap ko nenek. Nenek ko. Betul tidak? Nah, jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Baiklah. Botting makkunraie na, magaretta lakkaimmu, kumis tipis, pura nakellu janggo'na kapang, ko witai na rupanna lakkaimmu lise masigi. Tega ko tuli lallo. Awe, maneng kapang. De'pa na matiti, Pak, de'pa na buke. Insya Allah, nak, makkunrai wijamu matu, pammula ko decona belo Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Ko, lo topa menre. Jangan. Maka bunyi, maka memang itu untuk disere. Nani, nani, nani tu, nani, nani, nani tu. Alhamdulillah, sana tadi, Dek. Alhamdulillah. Kapono sih. Dan tomatoakku lo hebat ko. Coba. La bettoi. Cappu wettu e. Tampili sampello e. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nah, botting buranewe masekku na. Magarettako oke na. Dalle'mu mawasa oke na. Mawatako mappallaung oke na. To wetue be, saya yakin dan percaya mawatang maneng berusaha. Mega berhasil ke perantauan. Bahkan di daerah sendiri pun banyak yang berhasil. Cuma seddi basaku na botting buranewe, na wedding mancaji dua basaku. Tega yang pertama. Yang pertama na botting buranewe. Aja mu majapperu ko bene. Aja mu mateppeli ma benemu na. Aja mu makkeda-keda benemu na. Makkeda Nabitta, "Khairukum khairukum li ahlihi." Sebaik-baik di antara kalian yang baik akhlaknya terhadap istrinya. Tudakki. Oh, maka. Awe, Puang Allah Ta'ala. Matu-matunna macala dia 300. Nah, tangan sudah sama lo mewah. Jamaah. Alhamdulillah. Waktu burane na, cocok mo kan orang ceramah. Pertama na, aja majappa ko benemu. Yang kedua, botting burane na, aja mo makeddi ko benemu. Mo maga sogimu na, mo maga karettamu. Kokko benemu liwa rekemu, tapi kokko laingnge liwa bessana. Engka to tu burane kokko makkunrai laingnge tebati bessa, kokko makkunrai tebati labo, kokko makkunrai laingnge luar biasa baiknya. Benne weddinni baruna naloloi ya toba nana, tapi kokko benena, barekeni, maudduni, makeddini, masekkeni, pangempuru asal-asali, peddi atini, makkali-kalini. Ah, apa manenni tu? Wah, makessingi barakalata kokko lakka mappakko, kokko tolengi mabessa. He, manye-manyei. Madisimmu mitu naboji ko tauwe. Engkana mitu duimu naboji ko tauwe. Pole malasamu. Tega ko lalo tanna lesu ko makkali poppo ko benemu. Betul? Betul. Makkunrai tenno waino ye. Jaji aja na makeddi ko benemu na botting buranewe. Kemudian botting makkunrai na ngarangi. Pabawa mupegona botting makkunrai, apa lissa masigi ni lakkaimu satu. Pakessingi sempajang lima wettumu na botting makkunrai. Yang kedua, engkalinga adanna lakkaimu na botting makkunrai. Yang ketiga, jagai alemu na boleh ko burane laingnge. Yang keempat, appuasamu la Ramadan, tadkhulul jannati bisalam. Pittei suruga kaminang mupuji. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Tengkalingana botting buranewe. Uppu-uppanna naengka burane naseng Nabitta. Sakarupa napadangi bainena, napatassekka atinna bainena, nasolangi atinna bainena, natetti wae mata sitettinna labo sidi makkunrai, sitetti bawa wae matana gara-gara ampe majana lakkainna, sisebbu dosana labo lakkai. Aja makkada, "Ha, ha, ha, tobako." Jamaah. Alhamdulillah. Tapi engka tapina. Uppu-uppanna naengka makkunrai, cemme engkalinga adanna lakkainna, najello-jello lakkainna, nagerra-gerra lakkainna, napasaruka batu mata lakkainna, liwe kuttunna pusarang anre lakkainna, namo baunna suruga, de to mulle memmaui jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Iya, utanrangi benemu apa kuah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Ya, bu, kuewe de gaga jamaah yang dirahmati dan dimuliakan. Apa iya tu anu biningengnge? Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Onrong mappassau kininnawa, nennia manyameng-nyameng pappeneddimmu. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Anda menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Sifa masing-masing kona, sifa tongeng kona. Aja mappuni iyaro sifa yasengnge. Maka de cemmengkalinga ada, matojo ati, ko engka napadakko nak matuammu agi anak iya lemu. Kada ustaz pacceccereng matuakku, tarna medde, aja medde, bertahanko. Ko pacceccerengi matuammu, iko labo manettu bertahanko, aja mulari bole ko bolewe medde. Lari ko bole lo bega, lari ko lo mita KTP-na tomatuammu yarega matuammu. Ita taung kelahiranna matuammu ko pacceccerengi. Nainappa mureke ko purani muita. Oh, muitana mureke na makkada, oh, 73 umuru'na matuakku, paling lama mani 3 taung toli macai. Perlu mana bertahan. Jamaah tidak durhaka Subhanahu wa Ta'ala. Wahai para mertua yang suka marah-marah, waspadalah, waspadalah. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Iyanaro wala siparengngerang lao ri maneng, siddi bana pakessingi nassempajang lima wettumu, itulah kunci segala kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Terima kasih, kita berdoa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ampunilah ya Allah semua kesalahan dan dosa-dosa kami semua ya Allah. Jadikanlah kedua mempelai ya Allah keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah ya Allah. Anugerahkan kepada mereka keturunan yang saleh salehah ya Allah. Sejahterakan kehidupannya ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, limpahkanlah rezekimu dengan penuh keberkahan kepada kami semua hamba-Mu ya Allah. Jauhkan kami semua dari segala mara bahaya, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Jika ada hamba-Mu yang sakit di tempat ini maupun keluarganya, ya Allah, angkatlah penyakitnya, ya Allah. Jadikan itu sebuah kesabaran dan penggugur dosa-dosanya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على. Taddampengengnga ko engka adakku tappasala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Melangkah ke acara selanjutnya. Hadirin undangan yang berbahagia, demikian rangkaian acara demi acara telah kita lewati. Sungguh menjadi kesan yang teramat indah bagi kami, kedua mempelai dan keluarga besar. Sebelum saya tutup, perkenankan saya di sini mengucapkan terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu sekalian dalam acara resepsi prosesi akad nikah. Dan apabila dalam membawakan acara terdapat kesalahan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Marilah kita tutup acara pada hari ini dengan membaca hamdalah secara bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum.